Аԥхынгәы 15 рзы ақәыршҩы ауеит Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы. Азныказ Шәача иҟаз амшцәгьа Аԥсныҟа иаама ҳәа агәаанагара ҟалеит. Ҳаҽрымаҳдеит аҳауагәаҭаҩцәа абар дара ирҳәо. Ҳазҭоу амзазы ашәарҭара зҵоу ақәыршыҩқәа, ауааԥсыра аԥырхага рынаҭартә еиԥш, ус еиԥш иаҳбаӡом. Иахьа ҳнапы злаку ҳус ала салацәажәозар, иҳамоу аибыҭақәа иаҳдырбо ала исҳәар сылшоит, амза, нас 15-16 рзы аиҭакрақәа иҟаз иахҟьаны, уи еиҳараӡак Краснодар атәыла аҿацәаҿы ишазыԥшыз еиԥш иаабоит, аха Аԥсны ус ҳазыԥшӡамызт, иара убри азоуп егьзрылаҳамҳәазгьы. 20 рынахыс умак алашарақәа ҟалоит, убри азы, ҳәара аҭахума, амшын аӡы аԥхарагьы ашьҭыҵра иаҿуп. Аԥхын аҳауа аԥхарра шыҳаракугьы адгьыл ақәа иазыԥшуп. Уи ԥсабарала Анцәа адунеи иаҭәеишьаз цәырҵроуп. Убас Шәача аԥхынгәымза 14 рзы аӡхыҵрақәа рацәахеит, ауаа рыҩнаҭақәа рышҭақәа ӡыла иҭәит. Аспециалистцәа изларҳәо ала, уажәазы Аԥсны ашәарҭара ыҟам. Аҟәа иахьаҵанакуа амш аԥхарра ацлоит уаха инаркны. Аԥсны ашьхақәа иахьрыҵанакуа аамҭа-аамҭалатәи ақәалеирақәа еиҭа ҩымш-хымш азгәаҭоуп. Аԥсны иахьаҵанакуа иааизакны амш еилгоит арыцхә 20 рынахыс. Уажәазы бжьаратәла иаҳҳәозар, аҳауа аԥхарра 27 градус инаӡоит, еиҳарак аҳауа аԥхарра ахьаҵоу Гагра иаԥну адгьылқәа рҿоуп. Ԥхынгәы 20 рзы ашьақәыӷәӷәара иаргәаҟуа, агәы ачымазара змоу ҳәа ауаа рзы амра ахьхоит цәгьала, уи иахылҵло ашәахәақәа асааҭ ашьыжь 12 инаркны шьыбжьон 16 сааҭынӡа рҽацәырыхьчалароуп ҳәа аарыцҳауеит аҳауагәаҭаҩцәа. Адгьылқәа абри амшын иазааигәоу аҿы аргыларақәа анымҩаԥысуа, убра аспециалистцәа ргәаанагара даараӡа зҿлымҳара аамырԥшыр, аԥхьаҟа убри Дагестан ақалақь аҿгьы ижәдыруеит, ахаӷәӷәа рынаҭеит, Шәачагьы еиҳараӡак, абас еиԥш, убриоуп изыхҟьо, ҳәара аҭахума, абри аӡы аԥхарреи иаауа аҳауа ахьшәашәеи реиҿагылареи. Иара ари аҭыԥ ааннакылоит аԥхын мзақәа рзы акәӡам, иара ашықәс аҩныҵҟа убыс еиԥш аиҭакрақәа ҟалеит, абнақәа хшьаауп, еиуеиԥшым аргыларақәа анымҩаԥысуа, абри аӡиасқәа, еиҳа имаҷу аӡиасқәа, убырҭ аӡыршьҭрақәа рыцқьалатәуп, избанзар ақәыршҩы анлеиуа, убырҭ иаҳа иҭәуеит иласны аӡиас дуқәа раҵкьыс. Уи хымш инеиԥынкылан ақәыршҩы илеироуп аӡиас дуқәа ҭәырц азы. Ихәыҷу аӡиасқәа 2-3 сааҭ рыҩныҵҟьала ақәыршҩы аан иҭәуеит азы, убриоуп ахаӷәӷәагьы зрынаҭо. Иааизакны аԥхынра аҳауа зеиԥшрахо атәы ҳҳәозар, ҵыԥх аасҭа сынтәатәи аԥхынра иаҳа ишоурахоит. Убасгьы нанҳәа мзазы аҳауагәаҭаҩцәа ишырҳәо ала, ажәҩан иаанаго ақәыршҩы аԥшасрақәеи аӡхыҵрақәеи ацуп. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.